La naturaleza te habla, no hay que descifrar. Su mensaje es amplio, cubre de paz, comprende todo, todo lo que es, comparte todo, sin mirar quién sos. La naturaleza te habla y enseña, su mensaje es claro, no hay por qué entender, implícitamente todo lo cubre, no hay que preguntar.